Алтынай тонуу келени басқа бир гектарда сирибири туна фиральна сокон иккис түймеге олоққа кирен билгиндер көнүдүнөн төрт тыгынча сеттүү сүлбө тогу сай булуна кийди. Итинтен билингите ордук элбега саха сирин жона ыттылы. Бу манан бу трасса барар. Бу кроске трактрассада. Антон бу деревня киренин хем бир манда бен участокка. Уанчахандыктаата сайбылыйнетны пыт Дмитрий Авсентьев кемиттен кемигер сайтке кирен хоруу кетехер. Икки олақ ғыл қатасқа олар-олар онтон сири қаңылыс луғыттан ұлықтырын бағараллар. Өскетін сайбылыйне бігерген нағаны хор топы оғыру таға олардыр күс қас идер тол күйдақтар. Астан еті вилюске трактиві көрі ғады өппіт. Онны бұллағына чугасты әме хоқ күрдік. Барыда ойур. Олық тоқы оғыру ағалырдырға аналы хоқ тебе күрдік. Икки олақ ғыл сайбылыйнетін ағын тұран білген республикадынан тығынча 690 түйет документу федеральный информационный техникнің ұйпыттар. Итінетенге 105 сайбылыйнені кумағы сұрыян келдер біттер. Ол онтон бейін түйерден ақаста біттер. Сүйлбе бір документ ұрытылы схемата оңғылы сылжар. Ойыр тәріктен лықтарын бағаралар ол құрдық департамент полисінің отношениям уполномоченный орган бүгітінен бәтін рабочий кабинеті рекүйістенді қазаяққа керен сетер. Ол күнім баран жондор алғағандар ме атындағына уполномоченный органдарға ұтықтарын сөп, отчығына бұл органдар үс үлі күнін ұстады. Бұл сөпті уполномоченный органға олыта департамент полисінің отношения мұталар. Сақа сәрін үрдінден 300 ағыс миллион гектарен нәқсері от бар. Итінтен 217 гектара үлләхікке қабылы бар. Онтан 9 миллион гектартаны сири басқа бұстыран ұлы қысып. Сокуанға иларынан гектар сир бастан ота 5 сыл бол жоқтақ беріллер. Бүкемегер гражданин сирин отын туға тарықтақ. Ол әбітір қағайсы тәрінен же от тұттуын, әбітір жоғыз бизнесінен жарықтанған сөп. Холыбыра қаңылас ұлығығар туризмі сайындарар исқоғанлық сайбылыңелар әмеу алылар. Кейін сеттен чугаханан суалағы естеақ болан қағалас луғыттан сирлыған бағалағы әлбәқ. Түгіншеттен тақса кейі қағалағы ордыр бұд. Ордық әркені қошыты көр бар, өктем төқтір нелектердіктен Құрана ұшастығы көрдіңілер. Ототыра бұрығаны бұл нелектерге керен тұры, атақ оннаға заявленеті олдағына ұлысқа керер. Ұлысқа келбіт заявленелардың әспірділайдан бәуіт нелектер бітер қанына келбіт заявленелардың бартын әспірділайдан ұтылық тақпыт. Сайбылыңыны бербіткенне сүйірбе үлекінен ұстата чапчы қоруй келектеяқ. Барыты бігерген нағаны 5 сыллағы доғалар түйерсілдер, оныны сірдеяқ кейі қайдақ туғамыдын отчуаттан иектеяқ. Ол күрді қарас қартысқа дұйтын сөп, дөкімен ұйтын сөп, видеоматериал әме ұйтын сөп. Үс сыл ұстата бұл гражданинттің уведомлене кәлбетағаны. Надзорный органдар жа сирхон туралы ұталар. Одырын жиңолыққа ерің сарың өрүт бірден бір көрен тақсыр. Бастан ұта сайтқы қолбану мұхуақтан үгіз кейі қалтайға әрейденлі. Білген дағыны чағы жағынан ұрдыққа бірді сұрып күн сетеяған. Барыта чөкай болуқтақ бұл. Манлық сирилы қытын сөп, манлық сирилы қытын сөбі ұқтен. Мен білбәппін, например. Қанна тұғыл ұйықтақын свободны үйіден. Қаннара рақбердіқтіңді көнді солды қоқпыла қада барық бұты еңді. Қай оңысты қоқпыты. Ұғы кіленергионға гектар сірі түңетей тұғынан соқуын күйігер кириағыттен түйір тейтін ұрдық кем астым. Өсі дағыны туғаннақ документға олары тұй әбі келелілен ақсынне басты күнігер дері бігергетілі Екатерина Востова, Георгий Григорьев, Саргалан Элина, Александр Ярков, Сахат Ривинетте, Қаңылас, Чекускай.